Guys, hari jorak ba kisah lama berelanya nih ini abahawa sana nih nongkori film ini ko look rock bahaying tong ini kamera angka citra se ko kosong lokong tong tai yang wo 1 2 3 jo borok khorok tam tong wo ani bagina samang no guys lebu bokong recono bang laja go angle lahare bokong ge hake kalang thang to pun mokol hake vlogger yang vlogger martung haji kom ya tesa do tesa hai Halo Dolok, tai welcome to my channel. Hari ini nama seluruh bisa biar mana ya? Sorogo, tesa tai lu kan nih si tai dong saya sorogo pergi. bin blog rong nai baje boma hai rok boma hai rok blog khai bin thani rok siki pai baje